Vola Tabu rogo levu ena Lako Yani, wase 17, au na wilika tiko vei keda ena siga vinaka edaidai. Vosota ni sega ni rarama vinaka tiko na, dou kauta mada mai dua na talevoni me rarama i ke kemudou na, me rawa ni wilika kina na lesoni oqo. Lesoni ena noda nikua me noda kabasi tale ga ena loma ni vula o February, na noda lako tiko yani ena noda ilakolako ena dela ni vuravura oqo. Lako Yani, wase 17, na kena rogo. A ra sa toki tani mai na vanua liwa ko Sini, na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ena nodra ilakolako me vaka na vosa i Jiova, ka laki tiko mai Refitimi, a sa sega na wai me ra gunuva ko ira na tamata. A ra sa veileti kina kei ira na tamata kei Mosese, ka kaya, mo solia mai vei keimami na wai me keimami gunuva. A sa kaya vei ira ko Mosese, a cava dou sa veileti kina kei au? A cava dou sa vakatovolei Jiova kina? A ra sa via gunu na wai mai kea na tamata. A ra sa didivaki Mosese ko ira na tamata ka kaya, na cava ko sa kauti keimami tani kina kei ira na neimami gone, kei ira na neimami manumanu yavaiva, me keimami ena via gunu, keimami mate ena via gunu? A sa tagi vei Jiova ko Mosese, a sa kaya, a cava meu kitaka vei ira na tamata oqo? A sa vo e lailai me ra vakaviriki au ena vatu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo lako yani ena matadra na tamata ka kauta vata kei iko eso vei ira na qase ni Isireli, kei na nomu ititoko ko a yavita kina na uciwai, mo kauta ga ena ligamu ka lako. Yaco mada ga i kea na noda wili lesoni. Au na via wilika e vica na kena tikina na iVola Tabu vavalagi, na vica mada ga na tikina. Then all the congregation of the sons of Israel journeyed by the stage from the wilderness of Sin, according to the commandments of the Lord, and camped at Rephidim, and there was no water for the people to drink. Therefore the people quarreled with Moses and said, "Give us water that we may drink." And Moses said to them, "Why do you quarrel with me? Why do you test it, the Lord?" And the people thirst there for the water, and they grumble against Moses and said, "Why now we have brought us up from the land of Egypt, and kill us and our children and our livestock with thirst?" So Moses cried out to the Lord, saying, "What shall I do to the people, to these people? A little more, and they will stone me." Then the Lord said to Moses, "Please pass before the people and take with you some of the elders of Israel, and take in your hand your staff which you struck the Nile, and go." Na italanoa eda rogoca tiko nikua, na italanoa ni karamaca. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, na karamaca. Era karamaca tiko ena dua na vanua ka sega sara ga kina na wai. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga, na wai ena loma ni vatu. Water in the rock. Na ka kece e bulia na Kalou, na ka mamaca duadua na vatu. Na veika buli ka bula kece era tu kina na wai. Vunikau, na co, ia na vatu duadua e sega kina na wai. Nodra sa mai karamaca tiko na loma ni vanua ya, qai tukuna na Kalou vei Mosese, me dusia na vatu. Au na via kauti keda vakamalua ena italanoa oqo, na ka au wilika kina na lesoni ena kena iVola Tabu vavalagi. Ka vaka tiko qoka na iVola Tabu, na gauna era sa via gunu kina na Isireli, qai kaya vaqoka na Kalou vei Mosese me taura na ititoko, koya dusia kina na uciwai na Nile River. Ena vaqoka na vica na ka lalai au via wasea nikua. Matai, na noda lako ena loma ni vula vou oqo. Tukuna vaqo na iVola Tabu, then all the congregation of Israel journeyed by stages. They journeyed by stages. Ena dua tani tale oqo na New American Standard au wilika tiko yani oqo. They journeyed by stages. Kila na Kalou ni dau veikau o koya, veikau from stage to stage. Na gauna e tagi tiko kina o Joni na ivakatakila, ni sa sega ni dua e cecega rawa na drega, qai kaya vaqoka na agilosi vei koya, kua ni tagi Joni, lako cake ga mai ke. Au na qai vakatakila vei iko na veika levu e dredre me kila. Kaya na kena iVola Tabu vavalagi, don't cry, John, just come up here and I will show you the things to come. Se dua tale kena vakadewa, just come up higher and I will show you the things to come. Ni gauna o sotava tiko kina na dredre, iko e tu ena dua na stage e tiko kina na dredre, you have to rise up to another stage so God can show you the things to come. They journeyed stage by stage. Na vei stage kece e tiko i kea na Kalou. Tevita na nona bera ni lai vaqiqici Koliaci, o koya e lako mai ena vica na stage. Matai, dua na stage ya me lai vaka na sipi. Dua tale na stage me vaqiqica e dua na bea. Dua tale na stage me vaqiqica e dua na laione. Qai lai duri matadra o Koliaci, sa nona, sa dei na yalona. Au sa lakova mai na vei stage ni dredre, au na vaqiqica na kai Filisitia oqo. Lululu vei koya tu e yasamu, kila, tukuna vei koya, mo kila tiko na stage o tiko kina. E so e dua tu ga na stage loma ni 10 na yabaki. O mai cowiri tu i kea. Sega, na Kalou sa vakarautaka tiko o koya na ka o koya na lele i Jeremaia, ni o koya e vou ena veimataka kece ga. Bera na ikalima ni siga ni mataka, o koya sa tiko mai kea o Jiova Sama, sa ready tu na veika kece, ni raici au mai. Ke o tiko ga na stage nikua, iko na calata na ka vinaka ni mataka. Iko mo na talave cake. Ra mai tagi tiko i kea na Isireli, baleta ni ra sega ni kila na stage sa tiko kina na Kalou. Kakua ni boletaka tiko nomu qase levu, nomu italatala qase, italatala, se balavu ni lotu. Iko mo kila na vanua e toso tiko kina na Kalou. Baleta na ka kece e yaco tiko e vuravura, ena yaco liu mai lomalagi. Na ka qai basika mai vuravura, sa screen taka oti na Kalou mai lomalagi. A na ka e kaya o Jisu na masu ni Turaga, "Thy will be done on earth as it is in heaven." Me yaco na lomamuni e vuravura, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Sega ni dua na ka ena yaco vakacalaka e vuravura. Ni sa vakadonuya na Kalou, ena qai basika e vuravura. Kena ibalebale o iko mo na toso vata tiko kei na toso ni Kalou. Na vula vou oqo se na baci o lai tagicaka tu na ka dredre o lako curuma na yabaki sa, na vula sa oti. Na gauna sa tagi tiko kina o Ilaija na karua ni tui, na imatai ni Tui wase 17. Sa maca kece na wai, o koya ga a parofisai. Me vaka sa bula o Jiova, koya kau sa tu e matana, ena sega ni tau e dua na uca se lutu e dua na tegu e vuravura, me yacova na gauna na vosa tale kina. Na parofisai ga e parofisai kina o koya, sa curuma tale na kena dredre. Sa maca na wai, sa mate na tamata, mate na manumanu, ni sa sega na wai. Qai duri tu o Ilaija, qai kaya vaqo vei koya na Kalou. Na imatai ni Tui 17, lako tani e ke. Se lako tani na vanua sa sega ni o sotavi tiko kina. Go away from here and turn eastwards. And hide yourself by the brook of Cherith, the head of the Jordan River. I cake vakalailai. Lai vunitaki iko i kea. Sa mani lako o koya, lako tani mai na loma ni bai ya, rise up to another stage, vuni yani kea, tau tu na wai. Mataka lailai sa basika mai na reveni. Sa dau tagica na reveni, na gauna dredre, na reveni e tiko na stage e tiko kina na Kalou. So na gauna da dau via kauta sobu mai na Kalou ena loma ni bai ni noda level. No, no, you have to rise up to God's level. Au na taura tiko na lesoni ena vula mai qoka. God is a God of pattern. Tiko na nona pattern na Kalou. God of design. Dau cici kina na Kalou qo. Tukuni vaqo ni ra lako tiko mai. Au wilika tale na kena iVola Tabu ya. Vavalagi. Sega ni tiko na kena iVola Tabu vakaviti, na kena vakadewa. Tukuni vaqo, and all the congregation. Congregation of the sons of Israel journeyed by stages. Era lakova tiko mai na vei stage. Qai vaqo ka na iVola Tabu. Rogoca na kena e tarava, from the wilderness of Sin according to the commandments of the Lord. Na, o na taroga mai vei au, talatala, o na kila vakacava na stage meu lako kina? E tiko ga ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Vosa so mada vua na Yalo Tabu ni Kalou. Koya sara ga koya na kauti keda mai na vei stage ki na dua tale na stage. Ia matalotu cava o lewena qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ia me na rogo tiko na domo ni Yalo Tabu na nomu ikalawa ena veisiga. Ena kauti iko o koya ki na veivanua vivinaka. Au a sa dau talanoataka, au sa rogoca beka niu na live tu na TV se na Facebook, niu a lako sobu meu lai bose e Lautoka. Keirau lako vata kei Radini, keirau mani lai vakaicili tiko ena hotel na Tanoa International, koya tiko ya vakagaunisala i Votualevu. Cili kea mo waraka noqu lai bose na 6 na kaloko na yakavi i Lautoka. Keitou mai vale, keitou dau masumasu ena 5. Sega ni o keitou, vei au vata kei noqu matavuvale, se tekivu sara ga mai vei rau na tamaqu kei na tinaqu. Na neitou aua ni masu ya na 5 na kaloko na yakavi, na 4 na kaloko na mataka lailai. Gauna keirau sa mai vakawati kina, tukuna o Radini, rawa ni veisau na nodatou gauna ni masu. Baleta ni kedaru cakacaka, daru suka mai, daru qai mai masu vata kei iratou na gone. Me bau 7, au kaya vei koya, keirau se bula na qase, rawa ni tou veisautaka. Baleta qo na ka rau a sa biuta mai, tou sa na muria tu ga. Mani 5 na kaloko, au duri mai meu raici Radini ni moce tiko. Sa mani masumasu duadua ga. Keirau lolo tiko na siga ya, au sa cici meu lai dua na kakana vei McDonald's. Au lako yani lai dua na break i kea. Au sa raica noqu kaloko sa vo e 15 na miniti me 6. Au sa cakacakataka na noqu vakasama. 15 na miniti qo rawa ni yaco kina vanua ni bose, ia na siviti meu taura mai na totolo. Gauna au qai lako mai kina na main road, au raica dua na motoka na Toyota Corolla e liu tiko vei au. Au kila au pasitaki koya ga qo sa dua na galala levu, sa na butuka sara ga na siviti. Sikinala sara ga meu pasi. Sa vosa na Yalo Tabu ni Kalou. Vakamalua. Au sa guilecava sara ga na bose, butuka na brake, au vakamalua mai na daku ni Toyota Corolla ya. Na gauna sara ga au tu yani kina na daku ni motoka ya, sa ceba tu mai dua na minibus mateni. Qai namuraka na motoka ya. Ratou mate kece vakadua. Minibus, ratou na tiko na motoka. Kila na minibus a taketetaki au mai. Qai fail wale ga na tevoro, niu a rogoca na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. Qai ra dreta tiko mai na yago ena loma ni motoka kei na minibus. Au sa lave tu na ligaqu ena yasini gaunisala ya. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Kemuni a vakabulai au ena mataka nikua. Tukuni vaqo, ra qai lako according to the word of the Lord, the commandments of the Lord. Era lako sara ga me ra tara. Na marama turaga balavu, koya sega ni bula ena tutu ni sulu. E bula o koya ena vosa ni Kalou baleta kaya vaqo na Kalou vei Mosese, na ivosa ni Kalou qo ka me volai ena duru ni nomuni matamata, katuba ni nomuni vale, matamata na duru ni nomuni, na isogo, na duru ni vale, ni volai ena maliwa ni matamuni, ligamuni matau, ni qai cula e dua na isulu pelu. Me tiko ena tutu ni nomuni sulu. Ni o ni raica na isulu pelu ya, ni nanuma na vosa ni Kalou. Ena Vola Tabu vakaViti, kena vavalagi, you shall sew a blue thread. Na pelu ya na blue. Baleta na vakadewa vakaViti, me rau via rogorogo vata tu ga. Sa tu ga pelu, na blue, ia, tu ga ni wasana o pelu. Ka da sa ka pelu tiko ga kina vakalevu. Na blue, you shall sew blue thread the corner of your tassel. Once you see that blue thread, you shall remember the commandments of the Lord. Io, au vakavinavinaka Ni dau kauti keda na Kalou ena vei stage, na marama turidrama lavo oqo e curuma mai o koya na veimataqali stage. Tauvi koya na turidrama lavo, matai ni stage ya, cicivi ira na vuniwai, karua ni stage, oti vaka kece na wai ni mate, katolu ni stage, oti kece vakadua na nona ilavo. Sega ni tu vakadua o koya, lako tiko ga na vei stage, me yacova na gauna sa tara kina na tutu ni sulu nei Jisu. Na gauna e tara kina ya, kila na ka qai tukuna o Jisu, "Somebody touch me." E dua sa tarai au. E dua sa yaco mai na stage au tiko kina qo. Sega ni dua na mate e sega ni rawa ni wali. Bogi va mada ga ni bulubulu sa rawa tiko ga vua na Kalou ya. Na dua na marama mai Lautoka qiri mai ni sa vo tiko ga e 2 na pasede na nona kidney. Kidney failure, au tukuna vei koya, o Lasarusa sa oti kece na pasede. Sa rawa tu ga vua na Kalou. Au lai veibulu tu ga ni Lautoka, buluta e dua na turaga. Oti sara ga na qele kei na qele, nuku, nuku mai Tavakubu. Meu lako mai, meu sa vakatikitiki me lako, me sa ratou veibulu na kaivesu. Sa cici mai e dua na marama sa tagi, sa mokoti au, "Isa talatala, o yau a qiri yani vei kemuni." Io. Ko sa vo tiko e 2 na pasede na noqu kidney, sa fail, vo ga e 2 na pasede. Ratou kaya na vuniwai, o yau meu sa mai wawa mate. Ia cava? Qai lai check taka nikua. Sa 100 tale tu na pasede. Sega ni noqu qaqa ni masu. Ia na Kalou qo se bera vakadua ni veisau. He will never change and never fail. Na nomu Kalou. Ia mo na lako tiko na nona stage na Kalou. Sa sega sara tu ga ni dua na talave e yaco rawa na nona bula. Marama turidrama lavo ya e mudu vakasauri na idavedave ni ra, e tara o koya na vosa ni Kalou. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu, wilderness of sin according to the commandments of the Lord. Qai vaqo na kena ikatolu, and they came at Rephidim. Na ibalebale ni vosa qo na Rephidim, the dry place. Qai kauti iratou sara ga na Kalou ki na vanua mamaca duadua. Ni nodra ilakolako mai Ijipita i Kenani, qai kauti ira i kea na Kalou. Kila na uto ni nomu dredre, ena vanua vinaka ni nona display na Kalou. Baleta ko sega ni display ni o sega ni o toso tiko. Ko sega ni display kevaka o se rawa ni o cakava tiko e dua na ka. Vanua sa dau cava kina na tamata. Ya na itekitekivu ni Kalou. Rogoca, ni o lako na vula oqo, qo na nomu message, mo kila, nanuma ga na ulutaga oqo, the water in the rock. Na vanua e sega tu kina na wai, na wai e tu i kea. Baleta me tiko ga na level e kauti keda tiko kina na Kalou. Kua ni vakaweleweletaka nomu bula vakayalo. Baleta nomu bula vakayalo ena totoka kina na vuravura vakayago oqo. Solomoni e tukuna ya, ni na bula rawa na yalo, ena bula na yago. Na ka vakayago sa raici oti kece tu mai na mata ni Kalou. Sa vakaoqo iko mo tiko na ivakatagedegede. Ra lai keba tiko i Refitimi. Tukuna sara tiko ga vei keda na iVola Tabu ya ni, and camped at Rephidim. And there was no water for the people to drink. Sa rauta. Refitimi ya na vosa vei Iperiu, the dry place. Dau kamikamica dina na qaravi Kalou. Dua na gauna, dua na sere e vulica e dua na turaga ni gau. Au na sere ni gauna e laga kina, e qera ga na wai ni mataqu. Tevita Seru na turaga qo. Keitou qai lako tiko na laivi vakalotutaki Vanua Levu. Ratou lako tale tu ga na matasere mai Qauia ka kena iliuliu na turaga qo Tevita Seru. Mani sega tu na nodratou lori me kauti iratou na koro nei Manasa Lasaro. Au sa qai kaya vei koya, qai kaya vei koya, mata, dou tolei gunu tiko mada na base ni All Nations. Na qai cici vei kemudou ni neitou carrier. Dou kua ni leqataka. Carrier qo dou na vodo kece kina. Keitou na cegu tu mada i ke, na waraka na nomutou lesu mai, na lesu mai ni lori, keitou qai toso. Keitou sa mai gunu tiko tiko, au qai tarogi koya, mata, dua na sere o ni vulica. Na sere qo na veigauna kece e laga kina, e qera ga na wai ni mataqu. Se macala ratou na kila tiko beka na matasere i Saunivalu na sere qo se sega. A qai tukuna o koya vei au, isa mata, au a tauvimate. Qai curu valenibula, sa sega ni rawa na valenibula mai Lami, au sa cicivaki e valenibula levu i Suva, au sa lai yaco sara na ICU. Sa lai davo tu na ICU, sa tukuna na vuniwai, keitou sa sega ni rawata na mate qo. Qai tukuna o koya vua na Kalou, Turaga, na gauna kece ni noqu bula au dau vakacerecere tu ga na yacamuni ena sere. Au kauta na matasere lelevu na koniferedi me ra lai lagata ga na sere mo ni lagilagi kina na Kalou. Ia au sa gadreva dina sara ga na bula. Qai vakabulai koya na Kalou. Qai vulica kina o koya na sere ya, ni sega ni ka wale na muri Jisu. Ko na sere ya ni laga. Dua na ka na kena lauti au. Baleta au kila, qo na loma ni bai e vakaibalebale kina na ka kece. Dua mada ga na bilo wai e drau na kena isau. Mo qai o vakaio mo muri. Sa dua na ka na kena isau mai vua na Kalou. Tukuna o koya, au qai vulica kina na sere ya, ni a sega dina ni ka wale na muri Jisu. Kua ni o taura vakamamada ni o sa mai muri Jisu. Ke matalotu cava o lewena, ka dina, e sega ni ka wale. Au rawa ni tukuni yalotaka vei iko, e milioni na italanoa ni ka dina na Kalou oqo. Se bera vakadua ni bau veisau. Qai dua na ka na Kalou, kila. Qai kauti ira sara tu ga na vanua mamaca duadua. Mai Refitimi. Sa rauta me ra kaya vaqo kei ira na Isireli, o na cava o kauti keimami tani kina mai Ijipita? Keimami, na luvei keimami, neimami manumanu, me keimami mai mate tu ena vanua liwa oqo. Na nodra veiraiyaki na Isireli sa mamaca kece ga. Sega ni dua na wai. Au dau vakavinavinakataka tiko na Turaga ni veikau tiko, e lako tiko na Kalou, e veikau tiko na noda ilakolako oqo. Ni sa lako mai vua na Kalou, nanuma, o koya e veikau tiko. Radini dabe tiko i tuba ya, koya tauvi koya na kensa ni sucu. Tukuna na vuniwai ka balavu nona bula. Rua na macawa. Se qai vula walu tiko na neirau ulumatua. Rua na macawa. Au lesu tu mai na tokaloloma, na gagadre, meu mai sotava na noqu matavuvale. Niu a tu mai kea qai sucu noqu ulumatua. Na nanamaki au namaka tu mai. Au qai yaco yani, ratou sa veitagicaki mai vale. Lai rai mada nomudrau rumu. Sa raica Radini sa davo bibi tu ena kensa ni sucu. Na mosi. Qai sa rogo na vosa ni vuniwai. Rua ga na macawa. Au sa lai tarogi vuniwai, a tukuna vuniwai, ko tale ni qai vakabalavutaka na veitalanoa. Na rua ga na macawa qo mo vakamarautaki watimu kina. Keirau sa qai lolo, keirau qai masu vua na Kalou. Na rua na macawa ya, qai yali kina vakasauri na kensa. Kila na gone vula walu tiko na gauna ya, ni sa dau raici koya toka ni toka na TV ya. Tevita Nawadra. Dau la breakfast show, ya sara ga na gone koya e vula walu tiko. Sa tukuni me kau tani o tinana. Ena 1986. Sa 30 vakacaca tale na yabaki qo. Se bula vinaka tiko ga o Radini. Sa mate tale na vuniwai ko tukuna ni na mate o Radini. Baleta na cava? E veikau tiko na Kalou ena ilakolako qo. Koya sega ni veikau ki na mate. Sega ni veikau ki na tao, dredre. Koya e veikau tiko ga ki na vinaka, ki na bula. Jeremaia 29:11. O yau kila tiko na nomuni yaloqu ena vukumudou. I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and a better future. Dua tale, to give you hope and expected future. Ni o sa tiko na loma ni bai ni Kalou, na expect-taka tu ga na veika lelevu, vivinaka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Dua na ka na Kalou. Qai kauti ira i Refitimi. Mo ni raica kina na mamaca. Ke o ni se bera vakadua ni raica Isireli na mamaca, ni na raica i kea. Baleta na cava? Baleta na Kalou e veikau tiko. Life is a journey, and there is a journey map. In every steps of your life, God is still in control. Koya e kauta tiko na ilakolako. Nanuma tiko, e ke sega ni kauti iko tiko. Kaya o Jeremaia ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako. Se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. Au dau kaya vei iratou na veitinani, me dau lako curuma na dredre na neitou bula ni matavuvale. Au dau kaya ga vei iratou, dua ga na vanua oqo ena takoso mai kina na Kalou. Tukuni leqa. Mani vakacava na dredre, dua ga na vanua oqo ena takoso mai kina na Kalou. Dou waraka wale ga vakalailai na nona gauna kei na ka me na cakava na Kalou oqo. Ni sa dau takoso o koya, e vo tale na iwali ni leqa. Ni sa dau takoso na Kalou. Kila, na Kalou e kauti iko tiko mai nikua. Se qai karua ni vula oqo, sa baci, io. Lako cake tu na nomu bula ni vakanananu. Dua na qase mai na koro na yacana o Tukaqo Iliasa. A na tamai Iliasa Duvuloco. Ko na nationalist. Ko na tamana. A na qase mai na koro. Qase dau teitei. Qase rawa ka. Ia qase tabutabu lotu. Koya na veigauna kece me ratou dau lai lotu na nona veitinani. Koya na Siga Tabu ya koya me dau cau iratou me sarava na nona iteitei. Totoka ni dalona, totoka ni tavioka. Na veika kece e tea. Dau sarava tu o koya. Dua na Siga Tabu ya ratou sa lako na veitinani. Koya ga vata dua na makubuna lailai rau lako me rau baci lai sarasara tu i loma ni veiteitei. Ia na bogi ya, a ra reli kina na bulumakau. Na loma ni veitavioka ni Tukaqo Iliasa kei na veidalo, a ra reli kina na bulumakau taucoko mai Verata. Ni kila ni ra reli kina na bulumakau, ira ra sega ni lewa, ira sega ni vakatikitikitaka na vanua e duri toka mai kina na dalo, e coba yani kina na yavadra. Qai ra sereka na tavioka me ra kauta kece mai cake na lewena. Qai lako na Tukaqo Iliasa ni sa ra vakatadri cake tu mai na tavioka, sa ra dadavo tu na dalo, sa raica o makubuna ni sa totolo na nona taubale. Kaya o koya, Tukaqo, cava sa leqa? Kaya o koya, noqu tu qo, lako cake noqu vakasama sobu, lako sobu noqu vakasama cake. De sa yaco tiko mai na loma ni bai ni Tukaqo Iliasa, se qai karua tiko ni vula nikua. Dua na father mai Wairiki. Caka misa ra yali na lewe ni lotu mai Wairiki. Kaciva na soli, sega, o ira na lako yani na soli. Dua na Siga Tabu ya ra qai sinai sara ga na lewe ni parisi mai Wairiki. A qai tu mai na itutu ni vanua o father, qai tukuna, au dau kacivi kemuni, mo ni lako mai na soli, sega ni lako mai. Kacivi kemuni meda mai misa, ni sega ni lako mai. Ia ke sa sega na soli, sega na misa. Au erego, ni tiko vakacegu tiko, tiko vakacegu tiko. Tiko vakacava ni leqa tiko. Qai kauti ira na Kalou i Refitimi. Rogoca, de sa tiko sara ga i Refitimi nikua. The dry places. The place of empty. The wilderness of life. The place of nothing. Ya na ka kauti iko mai kina na Kalou, sa vakarorogo tiko mai kina na yasai vuravura cava. This is not the message of this program. This is the message of the season you are going through. Dua na ka o lako curuma tiko, e kauti iko mai kina na Kalou ena yakavi edaidai. O, sa rui totoka na Kalou qai kauti ira i Refitimi. Sa rauta me ra sa kaya, keimami na mai mate, neimami manumanu, ira na luvei keimami, e vinaka cake ga na tu mai Ijipita. Ya na ka e dau cakava na tevoro. Me kauti iko na vanua e kauti iko kina na Kalou, me rawa ni vakalesui iko vakatotolo. Ijipita. Ijipita sega ni o Ijipita mai Isireli, mai Kairo. Ijipita ya na vanua e control tiko kina na tevoro. Rephidim, the dry place. Qai vaqo ko ira, solia vei, give us water. Give us water that we may drink. Era kaya vei Mosese, solia mai vei keimami na wai. O Mosese mada ga se qai yaco tu yani vakadua tale ga o koya i Refitimi. Na gauna kece ni nona bula na 80 vata na yabaki, sa qai donumaka vakadua o koya dua na vanua sa mamaca dina sara ga. Nodra sa tagi mai na Isireli, sa qai tagi o koya vua na Kalou. Turaga, na cava meu cakava? Era sa voleka ni vakaviriki au. So na gauna, na noda dredre, eda sa dusi ira na turaga ni vanua, dusia na italatala, na ivakatawa, ira na veiliutaki ena mataqali. Sega, na Kalou e kauti iko tiko. Sega ni tiko vua na italatala, se na iliuliu ni vanua, liuliu ni lotu, se na liuliu ni matanitu. Na ka e baleti iko, e tiko vua na Kalou. Era kaya vei Mosese, give us water. A sa yaco tu nikua na vuravura. Vosataka na matanitu, vosataka na lotu, vosataka na vanua. Nanuma tiko, sega, na vanua, na matanitu, na lotu, sega ni tiko vei ira na iwali ni nomu leqa. Na iwali ni nomu leqa na Kalou. Sega tale ni dua na iwali leqa, Cakacaka 4:12. Sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, me na rawata kina na tamata na bula. Give us water that we may drink. Qai tagi o Mosese vua na Kalou. Era sa voleka ni vakaviriki au na vatu. Na cava meu na cakava? Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese. Iko mo na takoso i matadra taucoko na tamata. Qai kauta vata kei iko e vica ga na qase ni Isireli. Some of the elders of Israel. Raici au mai, ni raici au mai, vei kemuni na veiwekani edaidai. Qai vaqo na Kalou vei Mosese, iko mo raici au niu sa duri tiko ena dela ni vatu. Kua ni o leqataka na dravuisiga, kua ni o leqataka i Refitimi, na nomu assignment Mosese, mo na raici au rawa. Baleta au control-taka tiko na ilakolako qo. Ia na ka e cakava tu na vunicani, na noda dredre, da sa cici vua na tamata. Kaya na Kalou vei Jeremaia, ni kalouca na tamata, e vakararavi kina na tamata, se goleva na liga ni tamata. Na sa vaka na luveniyali ni veikau. Na sega vakadua ni o raica na vinaka ni sa lako tiko mai. Majority ni tamata lotu vaKarisito tu e Viti nikua, veimatalotu, era nuitaka tu na tamata. Era sega ni nuitaka na Kalou. Iko mo na raici au niu sa duri toka ena uluvatu. Qai kaya vaqo na Kalou, qai kauta tiko vata kei iko. O, vakasausauta mada na Turaga ena bogi, e yakavi ni siga edaidai. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. Then the Lord said to Moses, "Pass before these people and take with you some of the elders of Israel, and take in your hand your staff which you struck the Nile, and go." Sega ni tukuna o koya, kauta vata kei iko na ititoko ko a dusia kina na Wasa Damudamu. Kauta vata kei iko na ititoko ko a dusia kina na Nile. Na uciwai qo na Nile River. Na gauna au study tiko kina nikua, na ka qai biuta vei au na Turaga. Kila ni Kalou, God is spirit. Ko e yalo. Iko na sega ni kila na cava e cakava. Na gauna qai dusia kina na ititoko o Mosese ena Nile River ya, me dra na wai, na wai kece ko e tu ena loma ni Nile River ya, sa tiko kece na ititoko ni Mosese. Qai waraka wale ga o Mosese me dua na ka vakayago me cakava. Waraka na Kalou. Ko na ititoko kauta, dusia kina na Nile River, kauta vata kei iko. Ni sa raici au niu toka na dela ni vatu, qai au tukia na vatu. Struck the rock. Raici na Kalou o Mosese, qai mokuta. Qai tasova i kea na wai kece mai na Nile River. Ra gunu kece kina na Isireli, gunu na manumanu, ira na luvedra, qai davo tale. Dua na uciwai ena loma ni vanua, dravuisiga. Qai vola na daunisame, he turned the rock into a pool of water. Kalou rawa ni veisautaka na mamaca ki na tobu wai. Ko rawa ni veisautaka o koya na Wasa Damudamu me vaka gaunisala ena loma ni wasawasa. Na Kalou oqo se tiko ga vua na kaukauwa, ko koya tiko nikua, the water in the rock. Na wai e tiko ena loma ni vatu. Rawa ga ni tiko na wai ena dela ni vatu me drodro tiko i kea. Loma ni vatu, sega kina na wai. Gauna sa mokuta kina na vatu ya o Mosese, qai kacabote mai na wai. Era gunu kece kina na Isireli ena siga oya. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, "Behold, I will stand before you there on the rock at Horeb, and you shall strike the rock, and the water will come out of it." Na qai lako tani mai na loma ni wai ya na wai. E va na ka au via dusia vei keda me baleta na Kalou oqo kei na nodra ilakolako na Isireli ena vula vou oqo. Matai, ena loma ni ititoko ni Mosese tiko kina na production. To produce something. Na loma, the production. Na Kalou e dau produce-taka eso na ka ena vanua e sega tu kina na ka. Koya e vakadavora na gaunisala ena loma ni uciwai, loma ni wasawasa na Red Sea. Qoka na wasawasa qo, e lailai na raba mo lako mai wavu i na Lautoka mo lako i Naviti. E raba lailai ya. E vakaruataki beka na raba ni vanua ya. Ko na raba ni wasawasa ya, qai vakadavora kina o koya e dua na gaunisala. Na gaunisala qoka, na gauna ga e dusi kina o Mosese, qai vakaliwava na Kalou the east wind, qo na tokalau, na cagi mamaca duadua vei ira kei na cagi, qai nimata o koya na wasawasa ya, qai vakamamacataka, ra qai lako na Isireli ya, Sa ra taubale ena dela ni qele mamaca. Baleta na cava? Na Kalou rawa ni produce-taka ga o koya e dua na ka na vanua ga e via produce-taka kina. Ni sa lako vata kina na Kalou, is the God of production. He can produce anything, any place. Na gauna cava ga o vinakata kina. Kena ikarua, e tiko ena loma ni bai ni Kalou the protection. He eliminate the Egyptian into the Red Sea. Keirau veitalanoataka tiko mai Karadini na vosa qo na eliminate. Ra sa lako tiko na Isireli, sa ra tu tale ga i loma na Ijipita. Qai kauti ira tani mai kea na Kalou. Sega ni mate e dua na Isireli. Na iotioti ni noqu ilakolako na tour, 1994. Au lako kina i Lepanoni. Au qai lako i Lepanoni, au sa sega ni lai cakacaka ena vanua era cakacaka tu kina na mataivalu ni Viti, se na vanua era tu kina na Betele ni mataivalu ni Viti. Au sa lai cakacaka na headquarter ni UNIFIL. Tiko na headquarter ni UNIFIL, ra tu kece kea na veivale ni volavola ni veimatanitu. Na contingent office. Au qai lai cakacaka na contingent office ni mataivalu ni Viti. Au sega ni qai cakacaka tale na field, na vanua ra tiko kina na yadra, au sa cakacaka vata kei iratou na Isireli. Na noqu cakacaka ena veisiga. Dua na gauna keirau lako vata dua na turaga ni valu ni Isireli, keirau sa mani takoso mai vaqo kai Isireli ya na, me keirau na Golan Heights, ko Golan Heights tiko na gauna oqo. Dua na vanua ya Quneitra, Quneitra na vanua ko cilavi Paula kina na rarama. Keirau takoso cake kea, keirau lai duri tu mai na dua na delana. Oti au sa, keirau veitalanoa tiko vaka sara qo. Vacava mada, o kemuni sa tamata ivalu sara ga, e? Dua na ka na levu ni valu ni vakacakava tu. Tukuna o koya, keimami qai tubu cake mai sa ra tukuna tu vei keimami na neimami qase. Sa rauta na bobula mai Ijipita. A rauta na bobula mai Papiloni. Ko ni na qai vakatara mo ni na bobula tale. Na ka keimami valu tu kina. E vakacava na nomuni valu, bau dredre? Tukuna o koya, keimami sega ni dredre vei keimami na ivalu taucoko. Keimami valuti Ijipita, ono ga na siga, surrender o Ijipita. Na ivalu e sega ni dredre vei keimami. Dua ga na ivalu dredre duadua vei keimami. Ko ira na tiko qo na West Bank. Ko ira na tiko qo na Gaza Strip. Ira qo ka, baleta ni ra sa tiko sara. Sa vinaka. Au qai taroga na turaga ni valu ya. Tukuna o koya, keimami sega ni dredre vei keimami na ivalu. Na dredre ga ko tiko qo eratou na Gaza Strip, era na tiko na West Bank. Baleta na gauna ni ivalu nei Josua, ko qai vakavuna, vakavoca e tolu na koro. Kena qai lai vakawilika na iVola Tabu. Koya, na gauna ga tekova kina o Josua me ra sa takosovi na Joritani me sa ra qera o Jeriko, matai sara ga ni vanua ciciva o koya, ira na luve i Anaki. Ira na luve i Anaki qo ko ratou rerevaka na yamata lewe 10. Ra lai kaya vei Mosese, o, na koro e koro vakabai, tamata yago lelevu, keimami sa vaka na vodre e matadra. Au wasea tiko vei ira dina, kila ni da sa da lako vata tiko kei na Kalou, da qarauna na ka eda cavuta. Baleta rawa ni na vakacauiritaki iko. Rau Kelepi kei Josua rau qai kaya, o, na keda madrai, Kalou sa vakamalumalumutaki ira. Na gauna ga e butuka kina na vanua ya o Josua sa namuraki iratou sara ga na tuwawa, na luve i Anaki. Vakamatei ira kece, sega ni dua e vo. Qai vaqo na iVola Tabu, ia mai Kesa ga kei Asitoti vata kei Kaca sa ra mani vo tu ga kina. Nona vakavoca tu o Josua Kaca, Asitoti vata kei Kesa. Sa qai vaka tiko na voto ni moli kina utodra. Mai Kaca ya ko qai duri kina o Koliaci, o koya na kai Kaca. Vakamaduataki Isireli tu ena loma ni 40 na siga, 40 na bogi. Vinaka ni dua e qai lako mai na bai ni sipi, sa lakova tiko mai na vei stage kece ko e vakauti koya tiko mai kina na Kalou. Au na rawa ni vakaqiqi ira na kai Filisitia qori. Ia duri na kai Kaca, mai Asitoti, ka na raica na nodrau sa lako o Ofinai vata kei Finiasi, rau na luve i Ilai, ra qai lai butakoci na kato ni Kalou mai Asitoti, moku na Isireli, rau mate tale ga i kea. Ia Ofinai kei Finiasi, qai sucu na luve i Finiasi, qai tukuni vaqo ka o ira na Isireli, me yacana o Ikapoti, kena ibalebale, sa yali na iukuuku. The glory has departed from Israel. Mai Kesa, ko lako tiko kina na ivalu ena gauna oqo mai na Gaza Strip. Ko sa lako sara tiko ga ko na ivalu na gauna. Qai tukuna gona kina na turaga ni valu ya. Na ivalu dredre ga vei keimami ko tiko mai na West Bank, mai na Gaza Strip. Baleta na cava? Ni keimami via valu tu mai na sega ni rawa. Baleta ni ra veimaliwai tiko ira na Isireli kei ira na kai Palestina. Au na qai raica tiko na ivalu lako, sa ra saga sara ga to eliminate the Philistines. Ira na kai Palestina. Ratou na Isireli. Me ra lako tani kece vakadua. Na ivalu era lamuraka tiko qo, da raica na vakaloloma, so na gauna sa da lai loloma tale tu. O ira qoka, o ira tamata vaka na voto ni moli. Dua na gauna era na votoki iko tale mai. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, kua ni vakavoca e dua na ka. Baleta na lai Koliaci tale mai vei iko na ka o vakavoca ya. Ena kauta mai vei iko na Ikapoti, me kauta tani na iukuuku kei na nomu bula, nomu veiwekani vata kei na Kalou. Mai Kesa. Gesa, mai Gasa ya, koya qai lai ra duri cake mai kea o Tilaila, ka qai lewe kina na mata i Samisoni. Ya na Gaza Strip ko lako tiko kina na ivalu na gauna oqo. Io, au lako tiko qo kei na ka e tukuna na Kalou me noda ena yakavi ni siga daidai. Meda lako kina ena yakavi ni siga nikua. The protection. Eliminate the Egyptians into the Red Sea. Qai vaqo ko Mosese. Ni raici ira vinaka na kai Ijipita. Nomuni raici ira nikua, ni na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Kila nikua ni gauna namuraki Gasa tu kina o Isireli, Ijipita sa lamu bulabula sara tu ga. Kila o koya, au yavala qoka, o ratou qo, o ratou na vakawaicalataki au. Baleta e tiko vata kei iratou na Kalou. Eda sa tiko na Kalou, meda drama tiko na drama ko e vinakata na Kalou meda drama kina. Kena katolu, the provision. Ni o lako ena loma ni bai ni Kalou, na vanua ya e tu kina na veivakarautaki, the provision. Vakatokai kina o koya o Jehovah Jireh, he is a provider. O, e 40 na yabaki, 40 na yabaki era lako tu na Isireli, sega vakadua ni dua na vakawaqabuka. Lutu tu ga mai na mana mai lomalagi. E tubu na gone, e tubu na tamata, tubu tale ga na ivava, tubu na isulu. Tarogi ira na Isireli o Mosese, 40 na yabaki qo, vakayagataka na vosa vavalagi, bau blister na yavamuni? Na blister ni o sa dara tiko dua na ivava, sa sega ni rauta tiko na yavamu. Sa ka levu tiko na yavamu, sa ka lailai tiko na ivava. Sega ni dua na blister. Sega tale ga ni dua na vuca na isulu, 40 na yabaki. He is our provider. Ke sa rawata na Kalou me kauti ira na Isireli, na Kalou vata oya, koya na nomu Kalou tiko nikua. Qai vaka o lomaleqa tu ena so ga na dredre lalai. Kalou qoka e kauta mai na wai ena loma ni vatu. The provision. Kena ikatolu, kena ikava, he is a problem solver. Au dau kaya tiko vei ira na italatala, talatala qase, the quickest way to gain leadership is solving the problems. Kua ni veitalanoataka na leqa, walia na leqa. Ena gaunisala totolo me ra raica kina, o, dua na dauniveiliutaki vinaka e liutaki keimami tiko na gauna qoka. Ena ka e duatani kina o Mosese, baleta ni rau lako vata tiko kei na Kalou, he is a problem solver. Veimataqali leqa e rauta vakavinaka na Kalou qo. E liu ra dau interview ira na kavetani ni waqa, dau verbal tu ga, vakavosa tu ga. Dua ga na kavetani makawa, mai interview taki tu ira na, interview taki ira na kavetani vou. Dua ga na kavetani makawa, sa qai interview taka na kavetani vou. Ka sa o lako tiko na loma ni wasawasa. Dua na caka eratou sega ni raica rawa na tabacakacaka ni draki mai Nadi. Qai donumaki iko loma ni wasawasa na cagi kaukauwa ya. Na cava o na cakava? Tukuna o koya, au na kolotaka i wai dua na kelekele. Donu. Ke dua tale na cagilaba, dua tale na kelekele. A lai tini na cagilaba, sa tini tale ga na kelekele. A vaka me qo o koya veinitaviutaki tiko. O koya sota mai vei nomu ikelekele. Vaka ni qo o koya na turaga ya, cauravou ya. O koya sota mai vei nomu cagilaba. Our God is a problem solver. Na leqa kece sa tiko vua na kena iwali. Tini se dua na milioni, sega wale ni qai walia o koya na gauna e yaco kina na leqa. Se bera ni o buli, na Kalou sa lesuva mai nomu veimataka, sa walia kece tu na nomu leqa. Vakadeitaki iko vakavinaka, kemudou na so ni valu. Keda kece na lako tiko mai nikua, na leqa sa wali oti tu. Iko ga, you have to rise up to that stage. Na vanua mo na sarava tiko kina na Kalou. Na gauna sa sega tu kina na kakana, sega ni dua na ka e bula Isireli, qai kacivi e dua na parofita o Apakuki. Tukuna vaqo, kani sa sega ni sucu na sipi, na bulumakau, na kena loma ni bai. Sa sega ni se na lolo, na vaini, se na olive. Sa sega na kakana ena were, qai kacivi na parofita qo. Kila na ka qai tukuna o Apakuki? Ke sa sega ni se na lolo, sega ni vua na vaini, na olive, sega na kakana ena kena loma ni bai, se sega ni sucu na sipi kei na bulumakau, da rekitaki Jiova mada ga. Let us arise up to another level. Koya ena kauti keda na noda veitikina cecere. Iko lako tiko mai nikua with the problems. You coming with something happens. Na Kalou sa vosa rawa vei iko nikua. Kakua ni o leqa. Tukuna vaqoka na agilosi vei Joni ni sa tagi tiko. Kua ni tagi, Joni. Se gumatua tiko ga na laioni ena yavusa o Juta. Se bera vakadua ni fail na nomu Jisu. Se bera tale ga ni sega ni rawata e dua na ka. Ra qai gunu na Isireli ena loma ni wai e lako mai ena loma ni vatu. Dua na ka noqu sarava tiko nikua, na kacabote ni wai ya. Na vatu ya e sega ni vatu levu. Ia na wai e tasova mai vua, era gunu kece kina na milioni. Sa sega sara ga ni yacova rawa na vakasama. Ia na ka qai lai raica rawa na daunisame qai vola, he turned the rock into a pool of water. Kila na nomu leqa ni o lako vata tiko kei na Kalou, ni sa walia o koya na nomu leqa, e vo tale tu na iwali ni leqa. Ka ga mo cakava nikua, mo na raica tiko that God, he is a provider. The water in the rock. Koya e kauta mai na wai ena loma ni vatu. Veika lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. E dua tani na ka, he is a problem solver. Walia o koya na veimataqali leqa kece ki na noda bula. Na leqa kece e tara tu nikua na noda bula, era leqa lalai taucoko. Ka levu duadua na noda Kalou. Na Kalou oqo se bera vakadua ni veisau. Kila na noda qai mai sota tiko nikua, sa kila tiko o koya na cava o lako curuma tiko. Qai o koya sega ni sotava na leqa me o oca. Na vagona tu cake tiko kina, Mosese, cava tu ligamu qori? Na ititoko. Dusia sara na vatu. Kacabote mai kina na wai. Sega ni vaqara o koya na vanua me lai kau mai kina na iwali leqa. Sega ni kaya o koya, Mosese, lako vata kei nomu ititoko, vakaraica dua na vanua oqori, dua na veinuku oqori, dua na vure sa na lako tiko mai kea. Sega. Koya na cakava sara ga na ka me veicalati vata kei na nomu vakasama. Baleta kaya o koya vei Aisea, me vaka na iyau ni lomalagi kei vuravura, ena yawa vaka kina na nomu vakanananu mai na nona vakanananu. Vaka na cecere ni ka e nanuma tu na Kalou, ka kece me baleti iko. Ni rogoca, God is the source. He is the source of your total supply. He is your everything. Na ka ga mo cakava nikua, vakabauta. Ke sa rawa ni kauta rawa mai o koya na wai ena loma ni vatu, ke sa rawa ni vakadavo gaunisala rawa ena loma ni vanua, na loma ni wasa damudamu, ke sa rawa vua me kauta mai na soli na ipita mai na gusu ni ika, na Kalou ya, koya na nodaru Kalou tiko ena yakavi edaidai. Koya e yawa na isulu o tokara, e voleka sara vei iko. Keitou veivakalotutaki tiko e Batiri. Na gauna ya na bula i mamaca na yasayasa vaka-Ra sa sivia sara ga. Vakabibi ira na tiko e taoni, sa lako na vakaro se vakasala, kua ni dua me sava motoka se sui senikau. Ni dua e sui senikau, sava motoka, laurai, on the spot, 10,000 na dola. Kena itotogi. Keitou veivakalotutaki tiko i Batiri, keitou vodo tiko mai, keitou, au vata rua na italatala qase. Draiva tiko mai e dua na italatala qase, sa leqa o koya, ia o koya e mechanic. E manidia sara ga ena cup track. E mechanic totoka na turaga qo. Qai rai sa kuvu mai na lori. Kele au taroga vei koya, "Tamasi, me cava e leqa?" Tukuna o koya, "Na radiator sa kacabote." "Na cava tou rawa ni walia kina na leqa qo?" "Me tou na vaqara wai. Me tawa, ia tou na tawa wai tiko me yacova i Suva, mataka qai lai veisau na radiator." Keitou tu sara tu ga dua na vanua lala, veigasau, sega ni dua na wai tu. Sa maca tu na wai na yasayasa vaka-Ra. Gauna e off-taka kina o koya na idini, au rogoca e dua na rorogo ni wai. Ei, vaka na rorogo ni wai ya. Io. Keitou curu yani loma ni veigasau qo. Keitou curu yani kea, davo tu kea e vica na tavaya ni Coke ka lala. A volekata sara tu ga na vanua. Loma ni veigasau qo qai drodro tu mai na wai. Sa maca tiko na wai na yasayasa vaka-Ra. Na Kalou sa kila o koya ni na mai maca e kea na idini, na kacabote e kea na radiator. A vakarautaka rawa tu na wai, vakarautaka tale tu ga na tavaya ni Coke. Keitou tawatawa mai kea, tawa na radiator, keitou cici mai Suva. Qai mai repair-taki na mataka, au sa kaya, a dua na ka na Kalou qo. Kauta cake mai nomu vakasama ena level ko tukuna tiko qo. Na stage ko tukuna tiko qo ka ni tiko kina na Kalou. Koya e rawa kina na veika kece ga o gadreva. Au rawa ni talanoataka e milioni tale, au dau kaulotu. Veiyasai vuravura, 72 na matanitu, au sa butuka oti ena kaulotu. Matanitu vaka-Arapea, Hindus, ira na communist, ira na Buddhist, ira sara ga na dau vakatevoro, sa kaulotu kece i kea. O qai raica, e dua tani ga na nona loma ni bai na Kalou. Ke o dau sega tiko ni o qarava vakavinaka na Kalou, mo nanuma me caka tu ga me vaka na kena ivakarau. Lako ga yani i lotu, lesu tale mai, vakayaco lomamu tu ga. Via lai lotu, qai lai lotu. Via bese tu mada ga, bese. Nikua mo sa veisautaka. Mo kila ni Kalou e tiko kece vua na ka kece me baleti iko. Ke o sa tekivu soli iko tiko ena cakacaka ni Kalou. Lewe ni matasere, dau qiri lali, soqosoqo ni marama turaga, youth se mataveitokani, kua ni vakawaletaka. Baleta na Kalou e raica tiko na veika matailalai qori, me qai vakarautaka kina o koya na veika kece o gadreva. Isautaka, kakua ni o vakawaletaka. Au dau kaya, au sa kaulotu ni veiyasai vuravura. Ke lako mai Viti qo na lawa ni komunisi me vakamatei na tamata lotu vaKarisito, au rawa ni vakaio mo matai ni tamata mo mate. Au sa na sega ni cakitaka ga na noqu Kalou qo. Baleta na cava? Koya vakabulai Radini mai na cancer. Koya vakabulai au mai na paralasi. Sa ra fail kece vakadua na vuniwai, ono na specialist. Ratou sa raici au 20 vakacaca na udolu. E vakayagataki, ratou kaya, iko sa na paralasi vakadua. E yacova na mate. Sa kaya vei Radini, dou tabaki au, dou biuta na Facebook, ni sa paralasi tu o ra Tabacakacaka. Dou biuta na Facebook. Tabaki au niu sa tu qo ina, davo tu qo, paralasi, wheelchair, dou tabaki. Dou na tabaki au tale niu sa tu cake ena itutu ni vunau. Ikalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa tu cake tu ena yasa ni loga. Ikalima ni siga, 18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic, ka-20 ni siga, Siga Tabu, au sa vunau ena television. Mo tukuna i Viti, na Kalou e se bera vakadua ni veisau. Eratou kaya vei au na vuniwai lewe ono ya, e rawa vakacava ni o tu cake? Na sui tu ni dakubu sa vuca, au kaya, ke sa rawa ni solia e dua na yaloka ni matavou vei Patimeo na Kalou, e rawa ni solia tale ga dua na sui tu vou e dakuqu. Our God is a creator. It's never change. Koya na sotavi iko ena bogi nikua. Sega ni dua na lesu tale lala. Na Kalou e vakatara. Dina ni drau gagadre na turaga na italatala kei na turaga na tuirara levu meda combine na lotu ni vula vou. Ia na Kalou e vakayagataki rau me rawa ni o lako mai kina nikua, mo mai kauta lesu na ka e vakarautaka na Kalou vei iko, me o kila ni o koya na nomu Kalou. Koya e kauta mai na soli nei Pita mai na gusu ni ika. Ka kece e vakarautaka tu na Kalou. Sa fail kece na vuniwai, qai vakabula na marama tudra balavu. Dua na mataboko mai Jerusalemi. Tukuna vaqo o ratou na tisaipeli, na Joni wase 9. O cei e valavala ca, tamana se tinana, koya e mataboko tu kina na gone qo? Ka vaqo ko Jisu, sega ni valavala ca o tamana se tinana. Gone mada ga qo sega ni valavala ca. Qo me vakatakilai ga kina na kaukauwa ni Kalou. That the works of God might be displayed in him. Na veidredre o lako curuma, ena vanua ni nona display na Kalou. Me vaka ga nona display, me kauta mai na loma ni vatu. That same God, still the same. Yesterday, today and forevermore. Kalou ena sotavi iko ena yakavi nikua, na sega ni na lesu tale. Se o tiko i tuba, se o tiko i loma qo. Kalou ena cakava nikua vei iko e dua na ka. I can sense within my spirit that God start to move in your life right now. Ko ena cakava vei iko e dua na ka. Vanua o sova na ivalu, dua na vanua ena vakalougatataka na Kalou. Ia kemuni mo ni na toso vakaukauwa vua na turaga, ni tokona na turaga ni talatala. Baleta ira oqo ka ra lako ga mai me ra mai tukuni Jisu vei kemuni. Sega ni lako mai vakatamata na Kalou, ena tala tiko mai dua na tamata me mai matataki koya tiko. Ni kakua ni raici koya, ni raica tiko na Kalou, koya e veitalai tiko mai. Na levu ni ka vivinaka o na cakava vua, na Kalou ena vakalougatataka na nomu bula ena yakavi ni siga edaidai. Veika lelevu ena cakava na Kalou. Vakarau cava tiko na noda ivunau ena yakavi ni siga nikua. Tukuna vaqo ka na Kalou vei Mosese, "You shall strike the rock, and the water will come out of it." Io, mo na raici au niu duri toka ena dela ni uluvatu. Na dela ni vatu ya, o yau meu laurai rau i liu, qai muri na ititoko. O ira raica ga ni kaca bote mai na wai na loma ni vatu, ra sega ni kila na Dauniveibuli, the Creator, e dabe toka i cake ya. Qai waraka wale ga o koya me ra raica ni sa lau na ititoko ena vatu. Koya qai bulia i ke e dua na tomu wai, qai sovaraka mai me gaunisala ga mai na vatu. Ia ra sega ni kila na Kalou ya e dabe toka ena dela ni vatu ya. Ena dela ni nomu dredre, na Kalou e dabe toka i kea. Na gauna sa dro tiko kina o Jekope, sa lai davo tu mai Peceli, qai raica o koya e dua na ikabakaba ni ra cabe cake, siro sobu, kabakaba ni ra cabe cake, siro sobu na agilosi. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni qai sarasara cake o Mosese. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, sarasara cake. Kua ni sarasara sobu, baleta o na sarava ga so na ka vakaloloma. Na gauna e sarasara cake kina o Mosese, o Jekope, qai raica o koya ena ulu ni kabakaba ya e dabe tu mai kina na Kalou. Sega tiko na itutuvi, sega na ilokoloko, sega tale ni dua na ka, sega na vale. Koya e davo sara tu ga qai nona itutuvi tu na maliwa lala. Vaka mai oqo na Kalou vei koya, "I will be with you wherever you go." A vakaduri sara ga na vatu o Jekope. Lumuta ena waiwai. Veisautaka, o Lusa na yaca ni vanua ya, tukuna o koya. Sa yaca ni vale oqo, vanua oqo o Peceli, the house of God. E kaya o koya, e tiko ga i ke na Kalou. Au sega tiko ni kila. E tiko na Kalou. His name is Emmanuel. God. Sega ni tukuni vaqo that God is with us. No. God with us. Sega ni dua na sekodi me na yali kina. Ena tiko o koya na veisekodi kece ena nomu bula. Gauna ga raica kina o Jekope kei na vosa e tukuna, "I will be with you wherever you go." Sa kaya o Jekope, na ikatini ni ka kece ga o ni solia vei au, au na solia lesu. Na ikatini ni cava? Sega mada ga ni dua na ka e tu vua. Na ikatini ga ni sa tiko na Kalou, the provider. Lako yani, sega ni dua na ka. Lesu mai, sa lailai na iyau ni Lepani na vugona, manumanu sa levu na nei Jekope. Lako yani se Jekope, qai lesu mai sa o Isireli. Lako yani se dua na tamata, lesu mai sa dua na matanitu. O cei na yacamu? Tukuna o koya, Jacob. Now you are no longer Jacob, you are Israel. The multitude of blessings. You have to rise up. Tukuna o koya vaqo, o koya vei iratou na nona matavuvale, dou lako yani. Qai bogi dua ya. Qai waraka o koya me talave cake na nona veiwekani vata kei na Kalou. Rau qai veiboqeboqe vata kei na Kalou. Veisivi na dibina, sui ni dibina. Taroga kina na Kalou, cei na yacamu? O Jekope. Jekope na kena ibalebale na veivakaisini. Veidabui. No, you are no longer Jacob, you are Israel. The multitude of blessings. Mai na dua ga na tamata sa dua na matanitu. Baleta na Kalou rawa ni cakava e dua na ka ki na nomu bula. Au vakasamataka tiko na Kalou qoka. Na veiyasai vuravura, veiyasai Viti au lako kina. Na Kalou qo e se bera vakadua ni veisau. Au sa masumasu tiko nikua, keirau yaco yani kei Radini, au mai check-in dua na hotel, me rawa ni keirau lai vakacegu tale kina na yakavi qo. Keirau lako ga yani, au se study toka, Radini sa bobo vakalailai. Au sa masu tiko. Kalou qai vosa vei au, tukuna, ira kece au vakayarayarataki ira nikua, qo na yabaki vinaka duadua ni nodra bula. Dua na ka na impart-taka vei ira nikua, Me ra raica kina ni o yau na nodra Jiova Jaire, au na veivakarautaki. Au na nodra Epenisa, na vatu ni veivuke. Au na nodra Jiova Rafa, na dau ni veivakabulai. Nodra Jiova Sama, au sa tiko oti mai kina. Na Kalou qoka ena cakava e dua na ka ki na nomu bula nikua. Ia ko raica ni dua tu ga na ivakatagedegede ni nomu toso. O lewelewa iko tu ga. Nikua biuta e dua na vakatulewa. Baleta o Jekope na siga oya sa vakatulewataka o koya me rau sa veiwekani vata kei na Kalou oqo. Ka lelevu e cakava na Kalou ki na nodra bula. E dina tiko na Kalou oqo. Na gauna sa vosa kina vei au na Kalou meu resign ena mataivalu, dua na ka e yaco vei au na siga dodonu meu vakasakei kina. Baleta na loma ni mataivalu sa dau tukuni Jisu tu ga. Au qai set up taka e dua na lawaki na so na ilala turaga ni valu meu rawa ni vakasakei. Donu kece vakadua na ka era cakava. Au qai lako yani na mataka ni Moniti, so kacivi cake na headquarter. Ni qai tukuni vei au na yaca ni kanala me keirau lai sota. Na kanala ko tiko vua na otioti ni lewa, na suka kei na curu. Sa cava beka keirau lai sota kina, kina ka, au sa mani lako cake. Lako ga yani mata ni nona office, so keimami na sotia ira na ovisa, stand fast, ni rubi cake dua na salute, ni bula sir. Koya cuva tu ga na noqu file. Ira camacaca, a tu qo na nomu file. Ka qo e tukuni vei iko mo cakava, qai sega ni cakava. Tukuni meu bokoca na military fellowship, au qai sega ni via bokoca. Au tukuna, qo na neimami soqosoqo na mataivalu. Keimami entitled na yaca qo na military. Sega, qai sega ni bokoca, qai lako na military fellowship. A tukuni mo bokoca, qai sega ni bokoca, ka qo lako kece. Iko mo sa na suka nikua. Au sega ni vosa, duri tu ga. Oti a qai rai cake mo koya. Na gauna sara ga sota kina na yaloka ni matai keirau, qai kaya o koya, au sa nanuma mo sa kakua ni suka, meu sa promote taki iko tale. Tolu tale na rank i cake. Ira sa rai tu yani, qori lesu mai sa tagi, ratou se ka lalai na gone. Vanua cava qai lai cakacaka kina? Ra varai tu yani, raica niu sa promote tale tu mai. Ei, o koya sa promote taki tale. E control tu na Kalou ena vuravura qo. Oti e rua na macawa noqu promote ya, sa vosa vei au na Kalou meu resign. Biuta noqu ivola ni resign. Vua tale ga na kanala qo. Ei, o iko na matai ni sotia, e vaqo na promotion e lako vei iko. Me ra lai bula vakacava ratou na gone, ratou se ka lalai. Vakasama tale mada vakarua. Au kaya, sir, au sa vakasama oti vakatini. Au sa suka. Sega ni noqu ivurevure ni bula na mataivalu. Noqu ivurevure ni bula na Kalou. Dua ga na ka au qai kerea vua na Turaga. Au sa vakaio noqu Kalou, meu sa na cegu, meu kauta na kemuni itukutuku. Dua ga na ka au kerea, me kua ni dua na ka ratou tagica na luvequ, meu na sega ni rawata. Ni cakava ga ya, au sa solia au vakadua vei kemuni. Oti qo e 26 na yabaki, se bera vakadua ni dua na ka eratou tagica na luvequ, me sega ni basika mai vua na Kalou. He is my provider. Na ka au sega ni dau sotava, sa tiko kece na nona loma ni bai na Kalou. Tukuna tiko vaqo na Same 84:10, e vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e 1000 na siga na veitikina tani. 1000 na siga volai ni tolu na yabaki, na ka o calata ena tolu na yabaki, ni o tu cala, dua ga na siga na loma ni bai ni Kalou. Tevita na Same 27:4, au dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na segata tiko, meu tiko ga na vale i Jiova na veisiga kece ga na noqu bula. Ia ka na wilika na Same 27 ya, tukuna o koya, ke ra sa tu veivalu mataqu na mataivalu lewe vuqa, au na sega ni taqaya serere. Ke sa vakayacori na ivalu, dodonu me na vaka kina. Ke ra via kania na luvequ, ira ga ra na tara me kabali. Ia o yau, noqu yasana, dua ga na ka, meu tiko ga na loma ni bai i Jiova. Qai tukuna o koya, au na raica tiko na lagilagi i Jiova, au qai vakatarotaro tiko na nona vale i Jiova. Ni na oti qoka, na Kalou sa na sala vata kei iko. He will provide every good things. He is Jehovah Jireh, your provider. Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake vua na Tama ni rarama. Kalou ena vakalougatataka na nomuni bula ena bogi edaidai. The water and the rock. Ni o qai lako na loma ni yabaki qo, so na ka e ulunivanua mai na dredre, nanuma qo, the water in the rock. Na Kalou sa kauta rawa mai na wai ena loma ni vatu. Koya tale ga na vakarautaka na ka kece e baleti au. Dou lako cake mai na worship team. Au na masulaki kemuni ena yakavi nikua. Ke o lewe ni lotu Wesele, se All Nations, se sega, AG, se Anglican, Baptist, CMF All Nations, se New Methodist, Katolika se Kavitu. Sega ni kilai kina na Kalou na yaca ni lotu. Kila ga o koya na yacana ga ko e promote-taki tiko na yakavi edaidai. Ko na sotavi iko na yakavi ni siga nikua. Dou tucake mada mai na matasere ni nodatou valenilotu. Nona laga e dua na sere, dou mai tucake tale i ke. Dou lako cake mai na matasere. Ia sa tou na dou tucake vata kece mada ga. Dou tara ga mai na domo na vanua ga dou tu kina. Dua na italanoa ni dua na turaga sa vinakata me vakalekalekataka nona bula. Dua na dredre a lako curuma. Na vanua kece e nanuma o koya me lai commit suicide kina, e vosa mai kina vei koya na Kalou. Qai lai kina o koya na sere ya. Noqu Kalou, au kurabui ka lala. Au raica tu na veika kece ga. Ni bula vinaka mada turaga na ovisa. Na vale mada, Kalou ena laveti kemuni cake. O ni na lai turaga ni ovisa levu ena dua na gauna lekaleka qo. Yeah, that's from God's provision, God's revelation. Au sega ni release-taka me rogo vinaka e daligamuni. Dua ga na gauna daru sa na masu vata. Ni sa tu dua na itutu cecere. Promotion comes, not comes from the west or the east. Promotion comes from God. Qai lakova yani o koya na veikau loa. Veikau era tu kina na manumanu kila, nanuma o koya me ra kani lai koya na manumanu kila me sa mate kea. Tukuna o koya na veikau loa niu curuma yani, ko na manumanu kila, na manumanu era sere mai vei au. Tiko i kea na Kalou. Qai tukuna o koya, au qai lagata tu noqu Kalou. Ni vakarau laga na sere qo, wherever you are standing, dolava na yalomu vua na Kalou. Na sere qo au kila eda kila kece na qaqana. Vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Holy Spirit. We bless your holy name, Jesus. Lagata mai na sere qo. Veika kece ga. Kuru e madugu. Na vuravura o ni sa lewa. Vuravura oqo se control tiko ga kina na Kalou. Au qai lagata tu, laveta cake na ligamu. Vinaka vakalevu Jisu. Ni rokovi na Kalou ki na nodra bula. Qai lagata.